Push, Cok. Dua jatuh tuh, Cok. Oh, di atas ada. Atas sini. Iya, iya. Oh, ini dong, ini got-got ini, got ini. Main baru. Iya, ada orang lari tuh. Aim karas. Satu kanan jauh, dia satu. Oke guys, jadi kali ini saya akan bermain bersama dua orang teman saya, yang di mana dua orang teman saya ini udah pernah tembus Conqueror musim 12 dan Conqueror musim 9. Kami ini akan bermain di map Sanhok. Saksikan aja keseruan kami, kawan-kawan. Dua, dua, Bang. Bang, dua, Bang. Siap, siap, siap. Beta follow, Cok. Satu, satu saja. Satu yang maso dalam sana, e. Wah, satu squad tadi bagitu tabrak aja, Cok. Menyeberang. Oh, menyeberang. Menyeberang. Teruskan. Sekarang. Nanti kita cover. Ayo, Cok. Lihat. Watch out! Satu ini. Ada lari ke arah Mayer sana. Lari ke arah Mayer ada. Mari katong bantu. Muka beta nih, Cok. Weh, ada orang di muka beta, Cok. Muka beta. Ada darah. Ya ampun, watch out, watch out. Eh, beta cok darah, Cok. Santai. Satu ka, satu pemain. Dari ujung kanan tuh, Kak. Maju, Mayer, hit parah. Dia di muka se. Maju. Maju, Mayer, hit parah tuh. Sorry, Aldo, sayang. Beta langsung flank kiri barang. Sultan ada, Cok. Rin. Sabar, beta paling satu red zone ini. Red zone kacil ini beta paling satu. Iya. Paling bahaya tuh Vikendi pung, Cok. Bahaya juga nih. Lu harus main capat, sisa 22 orang. Mesti cari capat ini. Oh, ada orang di bawah. Mayer. Ada step di bawah, di rumah. Ah, ini nih. Push, Cok. Dua jatuh tuh, Cok. Push rumah tuh. Rumah itu, sayang. Enemies ahead. Beta isi darah. Push rumah itu, dua jatuh tuh. Ini dari Paradise. Iya. Dia pung tamang-tamang masih dari bawah, Ayen. Di muka beta, Ayen. Itu jatuh di mana? Di pohon kah? Piu. Ya, ilah, ilah, ilah. Bunuh dia. Dia di posisi di mana, Cok? Beta lari ka pohong ka bisa seng e? Aduh. Beta stenga mati, Rian. Beta pung angle seng dapa tembak dia bae-bae. Ya, beta lari bale loh, beta lari bale. Dia lari naik ke atas, dia lari naik ke atas. Beta. Ikut pagar belakang sana. Enemies ahead. Enemies ahead. Ayan. Wih, beta lag, cuk. Aduh. Nah, itu tuh. Beta lag, sob, sorry, sob. Aduh. Beta pung tanda Lego bom seng ada. Aduh, seng ada smoke lai, cuk. Wah, ampun. Push dia, Rian. Anjret sih. Itu tadi ya Sultan-Sultan itu, cok. Toh? Tadi spam nama terus, ya. Itu raja pakai dice. Beta kayaknya supply ini. Oh, supply itu bukan se sandiri yang ambil, cok. Pantau dulu, cok. Beta lia se orang maju, maju, maju mundur ni. Jaringan tuh. Katong sini. Oh, dari atas sih. Oh, di atas ada. Atas sini. Iya, iya. Oh, ini dong, ini got-got, ini got nih. Ambe supply lah sih, cari tampa bagus satu dua hari. Pasti, boy. Lari, boy. Aduh, mati. Tembak, guys. Ih, kare, Mayer, tadi musti lari ke atas, cok. Zona di atas, lo. Iyo, lah beta ada bingung sih, lari ke mana ini? Aduh, sini biking beta hancur, sa. Ini miskin, nih. Woi, hei, hei, hei. Wih, enak sekali nih, lo. Duh, bingung nih. Turnamen baru. Iya, ada orang lari tuh. Aim karas. Aim karas skali. Ada satu di batu nih. Satu kanan jauh, dia satu. Asin. Masa seng? Nope. Sisa satu, cok. Satu. Satunya di mana? Belakang batu itu, nih. Masa? Iyo. Aku kok nggak percaya ya? Karet, karet, karet. Di belakang. Oke, Amato. Nope. Mas. Terobos aja lah, anjing, ah. Begini doang lo. Aku terlalu pro buatmu. Surprise, motherfucker. Bruh. Ih, itu. Bisa ada orang ini nih. Ada smoke. Aduh, tikus, tikus. Dia kayaknya luar zona, cok. Dapa lia sih. Ada step, ada step. Ada step. Ada step salah beta. Dari kiri dapa lia sih. Seng. Kecuali kalo dia ambil batu kiri itu boleh. Satu squad kah, weh? Paling bahaya tuh, Rian. Dia ada lari tuh, Rian. Dia ada lari kiri. Biar beda, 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 dia mati. Dia su di batu, dia su di batu. Gentar gua! Gua gentar! Oh, terlalu pro, nice. Cok. Terlalu pro.